Скал гид вӧзын рулонэ утялтэм но плёнкае биням пудо сиён люкамын. Таӵе амал нокыӵе хими суретъёстэк сенажлэсь ӟечлыксэ кема аръёс ӵоже ӧте. Пичи Пурга ёросысь «Юлдош» хозяйствоын выль луонлыкъёссы кылдӥзы туэ. Быгатӥзы висъяны коньдон, басьтӥзы выль ужан тӥрлык. Сиёнмес таяз арын тырмыт дасямы, одӥг условный йырлы милям луиз 47 кормовой единица. Ну, кылем арын милям вал 42 кормовой единица, таяз арын кӧня ке умойгес дасямы. Ӟеч пудо сиён борды ватсазы на комбикорм, сое татын асьсэос ик лэсьто. Комбикормовая установка, как, отчы ми тыриськом туннэ нунал кукуруза, кормовой дрожжи, белковые, витаминные, минеральные добавки и мел. Кивалтӥсь ваньзэ ӧз вера, ватӥз печеня пыры но пӧртэм ю-тысь сярысь. Но пайдазэ шараяз. Таӵе комбикорм суретэн но ӟеч сиёнэн сюдыса, скалъёслы нуналаз 19 литр йӧл сётыны кутскизы. Ар талэсь азьло ай 17 вал. Уж борды «Юлдошын» котыр ласянь басьтӥськизы. Скал кыскисьёс, ветеринаръёс, зоотехник одӥг кыткетын ужало. Визь-кенеш басьтон понна доразы Нижний Новгород карысь ӟеч пудо выжы уськытонъя ӧнерчи вуылэ. Всё поголовье разделено по физиологическим группам. То есть здесь вот мы с вами видим группу раздоя. В соседнем корпусе у нас стоит группа новотёла, и рядом вот здесь находится сухостой. Плюс этой системе в том, что можно контролировать процессы кормления. Куиньлы люкем скалъёслы но кунянъёслы нимаз сюдон радлык кылдытэмын. Туннэ «Юлдошын» 900 пала пудо йырзы. Но малпанъёсазы та лыдпусэз йылтыны, соин ӵош тросгес йӧл кыскыны но ӟечлыксэ будэтыны. Лена Слесарева, Дмитрий Вороновнин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.